Nyob zoo rau kuv ib tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no ces kuv me wb rov qab tuaj mus saib peb cov twm dua na. Tab tom sawv ntxov no ces kuv me wb ho tuaj saib twm. Tsis tau tuaj saib twm nag hmo ces hnub no kuv me wb thiaj tias kav liam sawv ntxov tuaj ib tsam pliag ces yav tsaus ntuj ntawd ho tsis khoom ces tuaj thaum yav sawv ntxov no na. Ces wb ho tso lub tsheb cav rau nraum kev nraud ces wb no mus ko taw mus no tid xwb, tej zaum twm nyob tim ntej tid los xyov nyob qhov twg li ces mus cuab seb ho los li cas. Cia seb wb mus seb ho twm ho nyob qhov twg na. Tseem tuaj txog tom ncauj ke tom no ces wb ho pais no puag tod mam li pais nyob rau qhov tom peb pub pub ntsev rau twm noj tod thiab. Tom ntej tod cuab seb twm ho nyob rau qhov twg. Yog tsis pom ces ntshe yuav laib mus nrhiav rau puag sab nraud na. Ces kuv me wb ob leeg tuaj xwb os, hnub no ces no deb deb tas zog ces kuv me wb ob leeg tuaj, lawv ho tsis nrog wb tuaj ces wb ob leeg tuaj xwb na. Sawv ntxov no xwb twb kub kawg li thiab lawm. Ntawm peb no ces tau kiag ib hlis ntau no ntuj tsis los nag ces nplej pob kws ces twb yuav rov qab tuag rov qab os. Ntuj tsis los nag ces peb cov nplej ces twb tuag tag, ntawm tej roob ces tuag tag li os. Ho pob kws ces ib nyuag qhais zog xwb os lawm. Ntuj ces xab laj yeej tsis los nag li tiag tiag. Cas nkaus li lwm qhov twb los thiab tab sis mas cas ib ncig ntawm peb no ces tsis muaj nag li. Tej zaub nyuj no ces yeej loj tsis taus li, yuav tso twm rau thiab ces yeej loj tsis taus li ces yus xyov yuav muab tsi rau nyuj twm noj li ne xyoo no. Xyoo no mas nyuaj kawg nkaus na. Wb tuaj txog no ces ho tsis pom cov twm nyob no ces wb ho yuav mus nyob tom ntej tom no cuab cov twm na, ces kuv me cuab cov twm seb cov twm ho mus rau qhov twg lawm. Tej zaum ntshe tshav kub kub ces pais noj zaub thiab los tseem pais da hawv li na. Ces kuv me cuab tau wb cov twm los na, cov twm tab tom los zom zaws puag nram los, nyuam qhuav mus da hawv los mas ua yuav dub ib tiag li os lub hawv. Ces yog cov niag av dub ces cov twm mas dub dub xwb os lawm. Cov twm los zom zaws puag nram los na, nrog kuv me pub ntsev rau twm ua ke na. Kuv thaij ces ntshe twm tseem xav tias kuv ua tsi, twm tseem ntsia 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 kuv thiab os. Ces nrog kuv me saib cov twm mus ua ke seb ho zoo li cas, ntev ntev no ho mam rov qab tau tuaj thaij twm rau nej tau nrog wb saib dua. No cov twm nrad ces ntshe lawv ntshai kuv, lawv pais lem ntawm pob tom ntej tod na. Tab tom lem zom zaws pem ntawm pob tod ces mam pais tom kuv me. Ces kuv ho yuav pais tom kuv me thiab mam mus thaij rau qhov kuv me wb pub ntsev tom no rau nej tau saib ua ke mus na. Kuv me wb yuav pub ntsev rau ntawm lub niag pob zeb thaum kuv tuaj ib zaug no kuv thaij rau nej saib ntawm no na. Kuv me wb peb ces peb yeej pub ntsev raws rau qhov ntawm no xwb ces no thaum twg tuaj ces yeej pub ntsev rau qhov no ces cov twm yeej txawj los noj ntsev rau qhov no tas li na. Peb ho thab niam tso cov niag no nyuj rau no ces peb ho tso cov nyuj rau ib qho ces muab cov twm tso rau ib qho. Lub vaj no ces yog nqeeb ces twm nyob ces ho ib nyuag no kav twm noj zog ho lub peb tso rau nyuj no ces yog zaub nyuj xwb ces zaub twb tsis txaus nyuj noj li ces peb thiaj tso cov twm noj rau lub vaj muaj nqeeb no ces ho ib nyuag pab tau me ntsis na, vim rau qhov nqeeb ces ho tuag tsis ceev cuag li tej zaub. Ces tso lub vaj no ces thiaj li tau zaub rau twm noj xwb os, xob li ntawd mas ntshe sov li, xyov yuav cas muaj zaub rau nyuj twm noj li na. Xyoo no xyov nyuj twm puas laiv zaub noj kav ib xyoos li na. Ntuj tsis los nag kiag li ces zaub ces yeej hlav tsis zoo li os lawm. Yog ntuj los los nag ces zaub ho hlav zoo zoo ces ho ib nyuag qhais, tab sis mas xyoo no ces ntawm peb no thab muaj nag kiag li ces zaub ces tsis hlav li. Tej no ces cuag li no xwb na, yeej tsis muaj zaub rau nyuj twm noj li. Yog tias no ntuj los los nag mas tej no mas zaub txij hauv caug, tab sis mas ua yog ntuj tsis los nag ces tso twm tau ib hlis no xwb ces tej zaub no twb tag os, xyov xyoo no nyuj twm yuav noj dab tsi li na. Nrog kuv me saib pub ntsev rau twm noj ua ke na. Kuv me ob leeg tuaj xwb os, deb deb ces no kuv phob tuaj tuaj thiab, tab sis mas hnub no kuv me wb ho tias no wb tuaj saib ib thib, ntev tsis tau tuaj ces wb tuaj saib ib thib. Kuv phob ces yog tus tuaj ntau xwb os, ces hnub no kuv me wb thiaj li tias wb tuaj ib thib, ntev ntev kawg tsis tau tuaj saib ces tuaj saib ib thib seb nyuj twm ho puas zoo nkauj no tab sis mas nyuj twm kuj zoo nkauj kawg nkaus li thiab na, thiab cov twm no mas seej tshaj plaws li. Twm no ces tuaj pub ntsev no tas li rau tej no ces lawv sab seej tas zog li na. Peb muab cov niag phaw loj muag ces muag tag ces tshuav no ob tug phaw nrab, nyuam qhuav muaj ob xyoos, ib xyoos ntau nyob no xwb os. Tsis muaj phaw li na, muaj ib tug me nyuam tseem me me xwb os. Phaw ces peb muab muag tawm tag ces zaub tsis txaus noj ces loj tuaj ces kuv phob nkawd muab muag muab muag ces tsis muaj phaw, tshuav ob tug ib xyoos ntau xwb na, thiab tshuav ib tug me me puag tom no xwb. Tus hlob zog sab pem ces yog tus me nyuam maum na, tus hlob zog ces yog me nyuam maum ho tus ib nyuag me zog ces me nyuam txiv. Tus hlob zog ces nyuam qhuav li plaub hlis ntau yuav txog tsib hlis no xwb, ho tus yau ces li plaub hlis tej tab sis mas tus hlob ces xyov ua cas ho zoo zoo nkauj zoo zog tus yau na, tus yau ces ntshe tau tus txiv ho tsis zoo heev ces tsis tshua zoo nkauj, ho tus hlob mas zoo nkauj tshaj plaws li na. Tus no ces yog tus phaw ib xyoos ntau, tus kuv tab tom nyob kiag ntawm hauv nej no. Ib xyoos ntau peb muaj ib khub na zoo li no, ces no tab tom lawv ib xyoos ntau ces tej zaum li no peb xyoos ntau plaub xyoos tom ntej no ces zoo tso tawm thiab no ob tug no. Ob tug no ces kuj zoo nkauj kawg nkaus thiab na. Twm ces ib xyoos xwb ces twb loj loj tas zog lawm, tsis zoo li nyuj, nyuj ces ib xyoos tseem tsis tau pom loj, ho twm ces ib xyoos ces loj loj kawg li na. Ces kuv ho yuav los thaij kiag ze ze rau nej tau saib ua ke na. Kuv tus ces twb yuav siab li nws niam los lawm. Nws nyuam qhuav lawv plaub hlis ntau xwb ces nws twb yuav siab li nws niam na. Tus sab nram hav yog tus no kuv hais rau nej tias plaub hlis ntau na, tus no yog tus plaub hlis. Tus plaub hlis no ces tseem loj no xwb, ho kuv tus plaub hlis ntau txog tsib hlis no ces loj kawg nkaus li, zoo nkauj kawg nkaus li na. Nws twb yuav txij li nws niam na. Zoo nkauj kawg nkaus li na. Tus twm no tej nqaij pob tw no mas puv phoob xwb na. Tus no ces yog noob twm loj na, tus no ces yog noob twm loj ho no tus sab nrad ces yog thwb nrab, ho tus no ces yog tus noob twm loj ces thiaj loj sai sai no. Xiam daim nws yog me nyuam maum, yog tias nws yog me nyuam heev ces ntshe lwm hnub yuav loj heev li. Tiam sis mas nws ho yog me nyuam maum, lwm hnub los yeej loj. Lwm hnub mas ntshe yuav yug tau cov me nyuam zoo nkauj heev li na. Ces caum mus lwm hnub nej thiaj tau pom tias seb nws ho yuav yug tau me nyuam zoo li cas, tab sis mas ntshe tseem yuav ntev na. Ntshe tseem tshuav li peb xyoos ntau mas nws thiaj li yuav los yug me nyuam na, vim rau qhov nws nyuam qhuav lawv plaub hlis ntau no xwb ces tseem yuav ntev nws thiaj tau los yug me nyuam na. Nrog saib cov pem no ke ces kuv me wb ho yuav los mus tsev lawm os. Twb saib ntev ntev thiab pub ntsev rau lawv noj txaus txaus ces yuav pais tsev na. Tus no ces yog tus me nyuam heev thiab, tus no ces nyuam qhuav lawv ib xyoos ntau no na, tus pas tas kuv hais nrog tus khub ntawd. Tus no thiab tus pem toj pem no ces yog ib khub na. Tej zaum li peb xyoos tom ntej no ces zoo tso tawm, peb xyoos tom ntej no mas ntshe yuav loj heev li na. Lwm hnub loj loj kuv mam li thaij rau nej tau saib na. Ob tug loj ces peb twb muab tso tawm tag rau xyoo no lawm. Tau li ntshe twb tau li plaub tsib hlis no peb twb muab tso tawm ces tshuav ob tug no. Ob tug no los kuj loj kawg nkaus li thiab na, tej zaum li peb xyoos tom ntej no mas ntshe yuav loj heev thiab na. Ntshe tuaj saib zaum no ces ntshe yuav ntev tseem mam rov qab li tuaj thaij rau nej saib dua na. Vim rau qhov ho mus kawm ntawv nyob rau ib qho deb tsawv thiab ces ntshe yuav ntev tseem mam rov qab li los ces mam rov qab tau los thaij rau nej saib. Cia hnub twg li los mam li rov qab los thaij rau nej saib seb cov twm no ho puas zoo nkauj zog no tuaj na. Ces kuv me tuaj saib twm ib tag kis no lawm thiab ces ho yuav pais tsev ces ho yuav tau mus ua hauj lwm lwm yam thiab na. Ces ua tsaug rau nej cov tseem caum caum los txog tsam no na, thiab thov nej sawv daws ho pab tiv tam kuv tshooj YouTube thiab, vim rau qhov kuv nyuam qhuav taab tshiab tshiab xwb ces tsis tau muaj neeg tiv tam kuv tus YouTube li os, es nej pab tiv tam nej thiaj pom kuv ua cov video tshiab tshiab nawb.